Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi, 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo kaisa pandani bisingtwi Rajdokhor Aguli Abhoynagar Puthiba mwtainogo kwtal khe swnamjakmani Iputhu Bhavan inauguration khlaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yakromwi. Home Ministry no tei montri Animesh Debbarma ni statement no tei montri sabha salaijaknai koklam. Phiyaba emotion o kwlaiwi no o kok sakana montri Animesh Debbarma. Chasal horo BJP tangnogo kokthum panda khlaiwi montri Animesh Debbarma ni kokno phirokmung rwnani thangwi o kokno saka hasteni BJP Vice President Subal Bhumik. Phainai 27 November salmario Rajakhor Agulini Astabal thwng nokhlao khlaijaknani thangwi tongo One North East Rally. Aro manjaknai North East ni joto hasteni thwngkwrwng ojamarok. Chasalo NBB airport o kokthum thumnairok bai kok sanani thangwi o kokno sakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Chasalo lahar patimung kwlai thwikha khoroksa sikli, bini mung Lisa Jamatia, patimung Udaipurni Maharani amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang soikha police. Phasalo Rajakhor Aguli o kaisa panda khlaijakha 31st Pediatric or Annual State Conference of Indian Academy of Pediatric. Pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasalo Mojdur Monitoring Cell ni Luaji Chakma bai organization ni convener Biplab Kar ni achaimani samo twiwi naharjakha dal bidal samung bwtang. A salni pandao manjakha haktorni kwcham montri Protima Bhowmik. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo kaisa pandani bisingtwi Rajakhor Aguli Abhoynagar Puthiba mwtainogo kwtal khe swnamjakmani Eputhu Bhavan inauguration khlaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi. আমাদের আজকের পৃথিবী দেবতাবাদী মন্দিরের যে নতুন কোয়েল, মেইতেই কোয়েল, মণিপুরি পাগড়ি দিয়ে মণিপুরীদের ঐতিহ্য এবং গর্ব কোয়েল দ্বারা আজকের অনুষ্ঠানের প্রধান অতিথি এবং উদ্বোধককে আমরা Chati kwthar mwswngwi a salni pandano chengsogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono hasteni montri okrani yak romwi chengjakha kwtal bhavan. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Tripura haste wngkha jati janajati kwthawi tonglaimani kaisa jaga thai. Dal bidal bosongni bororok tongo Tripura hasteo, aboni bagwi jotoni dhormono borom rwnani nango. Jotoni thani kaisano kotor dhormo, abo wngkha joto Indian. Hasra haphang chaitogwi tongo, hasteo tongnai joto lukurokni kokthai hukumu mukumuno narwgwi tonnani bagwi. Tripura hasteo 19 tribe tongo, aboni bisingo sub tribe bo tongo. Aboni bagwino hasra haphang joto tribe ni bagwino patari sep sap naharjakha hwnwi. এয়ারপোর্টে এখানে বাঙালিরাও থাকেন, আবার মণিপুরীরাও থাকেন, অন্যান্য মাইনরিটি সম্প্রদায়ের ওনারাও এখানে থাকেন। তো এখানে আমাদের যে ইচ্ছা, ইচ্ছাটা হচ্ছে যে সবাইকে তার ধর্মের প্রতি আমাদের যে সম্মান, সেটা থাকতে হবে। কোনো ধর্মের বিরুদ্ধে আমরা না। সবাই একসাথে যদি থাকি, আমরা ধর্ম একটাই হচ্ছে আমরা ভারতীয়। সবচেয়ে বড় ধর্ম হচ্ছে আমরা সবাই ভারতীয়। এর থেকে বড় ধর্ম আর কিছু না। এবং মণিপুরীদের, মণিপুরী সম্প্রদায়ে আমি ছোটবেলা থেকে, একদম যখন ছোট তখন থেকে জাতি, জনজাতি, মণিপুরী, এদের সাথে কিন্তু আমার, বিশেষ করে মণিপুরীদের সাথে আমার একটা ভালো রিলেশন ছিল। বহু বন্ধু বান্ধব ওদের সাথে আমার ভালো, মানে যারা স্টুডেন্ট ছিলাম, ওদের সাথে একসাথে পড়াশোনা, সেই সুবাদে একটা মানে ভালো রিলেশন সবসময় করা লাগতো। আজকে রাজ্য সরকার চেষ্টা করছে যে এই যে এতগুলো জাতিগোষ্ঠী এখানে আছে, তাদের যে ঐতিহ্য, তাদের যে কৃষ্টি, তাদের যে পরম্পরা এবং সামাজিক যে রীতিনীতি, সেগুলো অক্ষুণ্ণ রাখা আমাদের সরকারের, আমরা বদ্ধপরিকর, আমরা সেটা রাখতেই হবে। সম্প্রদায়ের, প্রতিটি সম্প্রদায়ের যে ভাষা, তার যে সংস্কৃতি এবং উৎসব এবং ঐতিহ্য, সেটাকে সম্মান এবং বিশেষ করে সেটাকে সংরক্ষণ রাখা প্রয়োজন। আমি অনেক জায়গায় জনজাতি গোষ্ঠীর অনেক প্রোগ্রামে আমি যাই। আমাদের এখানে 19টি জনজাতি গোষ্ঠী আছে, তারপরে সাবট্রাইবস কিন্তু প্রচুর এখানে। এবং দেখা গেছে প্রায় 40 প্লাস জনজাতি সাবট্রাইবস আছে এবং এক একজনের এরকমও আছে প্রায় 500 থেকে 1000 তাদের লোক সংখ্যা। আমি সমস্ত চিফ সেক্রেটারির মাধ্যমে ডিএম সাহেবদের আমি বলেছি যে তাদেরকে খুব আপনারা আইডেন্টিফাই করুন এবং তাদেরকে কিভাবে সম্মান দেওয়া যায়, ওনাদের যে সমাজপতি যারা আছেন বা সমাজপতির পরিবর্তে যদি অন্য কোনো নাম থাকে, তো সেই নামেও তাদেরকে আমরা কিভাবে সহায়তা করতে পারি। আপনারা জানেন যে 2000 টাকা করে আমরা যারা সমাজপতিরা আছেন জনজাতি গোষ্ঠী, তাদেরকে একটা আমরা সম্মাননা দিই। এবার আমরা বাড়িয়ে সেটাকে 5000 করেছি। তার করেছি সবাইকে আমরা দেবো, এগুলো খুঁজে বের করুন, তাদেরকে উৎসাহিত করা। আর কি করবে? সমাজের জন্য যারা কাজ করবে, তাদেরকে তো আমাদের সম্মান দেওয়াটা আমাদের, এটা আমাদের ডিউটি। এখানে মণিপুরের যে সংস্কৃতি, আমার মনে হয় এটা ভারতের একটা বৈচিত্র্যের একটা শক্তি এবং ঐতিহ্যের যে সমৃদ্ধি এবং শিল্প সাহিত্যের যদি আমরা বলি, আমাদের জন্য এটা একটা গর্ব। Abo hai kheno teibo sakha Puthiba mwtaino bubagrani jorao no swnamjakmani, aboni bagwi traditional temple hinwi bo sinijago. Jati janajati joto thansa khe o mwtaino palaio. Manipurni mwsamung tei hukumuno wngkha Lai Haraoba. Tripurani bororok hinkhe religious people hinwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. এই পুথিবা দেবতা বাড়ি এখানে রাজন্য আমলে এটা প্রতিষ্ঠিত হয়েছিল এবং ত্রিপুরার যারা মণিপুরীরা আছেন, মৈতৈ সম্প্রদায়, একটা পরম্পরাগত যে ঐতিহ্যবাহী মন্দির হিসাবে এটা পরিচিত। দূর দূরান্তের থেকে শুধু ত্রিপুরার যারা মণিপুরী সম্প্রদায়ের আছে তারাই নয়, বাইরের থেকেও এখানে প্রচুর লোক প্রতিনিয়ত এখানে আসে। এবং সবচেয়ে বড় যে বিষয়, সেখানে জাতি, জনজাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে সবাই এখানে কিন্তু আছে। এখানে আমরা একটু আগেও দেখলাম কিভাবে ধর্মীয় রীতি নীতি মেনে এখানে যে পূজা অর্চনা হয়েছে, এবং আমরা রাজ্য সরকারের তরফ থেকে আমরা চেষ্টা করছি, এখানে দাবি রাখা হয়েছে যেন আরো বেশি ওনাকে আর্থিকভাবে সাহায্য করা যায় এবং সপ্তাহব্যাপী এই যে লাই হারাও এই যে উৎসব, সেটা ওনারা প্রতি বছর এখানে করেন। এবার যেহেতু নতুন মন্দির হয়েছে, আগামী দিন আরো বড় আঙ্গিনায় সেটা হবে। এখানে একটু আগে আমরা যে মণিপুরি যে আমাদের ছেলে মেয়েরা আছেন, এত সুন্দর আমাদের এখানে যে নৃত্য শৈলীর যে প্রেজেন্টেশন এখানে করেছেন, এবং আপনারা নিশ্চয়ই জানেন যে এই যে নৃত্য, এটা কিন্তু এই ধ্রুপদী নৃত্যের এখান থেকে কিন্তু জন্ম হয়েছে। এক কথায় মণিপুরী শিল্প ও সংস্কৃতির যে মূল ভিত্তি হলো লাই হারাওবা। আমরা অনেক কিছু জানি না, এবং আমরা কিন্তু এই ধরনের অনুষ্ঠান যখন হয়, তখন এই অনুষ্ঠানের কারণে অনেক কিছু আমাদের পড়তে হয়, জানতে হয়। এতে করে নিজেরও জ্ঞান বৃদ্ধি হয়, অন্যরা যারা আছেন তারাও এই বিষয়ে তাদের কাছে আমরা জানাতে পারি। এবং যে কোনো মন্দির, ত্রিপুরা, আমার মনে আছে আমি লখনউতে যখন ওখানে আমি পোস্ট গ্রাজুয়েশন করছিলাম। Aswkni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwibo manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Papia Dotto rok khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agartala ni simi Pranam ni kokthum, Chini Khorang. Home Ministry no tei Montri Animesh Debbarma ni statement no tei Montri Sabha salaijaknai koklam. Phiyaba emotion o kwlaiwi no o kok sakana Montri Animesh Debbarma. Charsal horo BJP tangnogo kokthum panda khlaiwi Montri Animesh Debbarma ni kokno phirokmung rwnani thangwi o kokno saka hasteni BJP Vice President Subal Bhumik. Kisaswk sal romwi haphango achukjak dolni alliance partner ni bisingo wnglaikha choproblaimung. Dolni choproblaimungno hoku kokha Khumulwng, Mandai, Jompuijala tei Takarjala amchai. Laithanai talnwi talthamo kwmakha Jirania Khola, Mandai, Khumulwng, Jompuijala ni BJP eba Tipra Mothani party office. Swbai sukrup khlaijakha kwbangma party workers rokni nok huk. Buto khlaijakha kwbangma party workers. Jotoni slai kotor patimung wngkha Srang sal tei Sangrong salo. Srang sal horo sokchai rwjakha Jirania Kholani Tipra Mothani party office. Sangrong sal sarigo swbai waisukrum khlaijakha Khajrimurani Tipra Mothani party office. Abo hai kheno sangrong sal sanja jorao sokchai rwjakha Khumulwngni BJP party office. Abo hai kheno sangrong sal sarigo Khumulwng Joykrishna kamini BJP khlainai khoroksa borokni nogo habwi khlaijakha swbai sukrup. Patimungni yagulo pha sal sarigo Khumulwngo thangwi party office sokchajakmani tei party workers ni nok swbai sukrup khlaijakmani thai berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo hai kheno pha salo Jirania Khola tei Khumulwngni party office sokchajakmani tei lai thangnai kwrak salo Tipra Mothani adongrok butok khlaijaknairokni nogo thangkha montri Animesh Debbarma, ex minister Mebar Kumar Jamatia, MLA Biswajit Koloi, MLA Swapna Debbarma akosong. Khumulwng Khajrimurani party office sokchajakmani thai visit khlaimani jorao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi montri Animesh Debbarma sakha, Home Minister chini yago rwi rwdi, talthamni bisingo phunugwi rwnai, bahai khe kerongni dagimung tei tongkwchang tubui phai hwnwi. Phaidi, haino hai nailaiyano tabuk montri Animesh Debbarma tamo sakha. মিনিস্টার আমাদের কাছে দিয়ে দিক না, আমরা দেখাবো যে উইথিন 3 মান্থস মানে আইনের শাসন কিভাবে হয়, এটা দেখাবো আমরা। তিপ্রা মথা স্পষ্ট, আক্রান্ত হওয়ার কোনো ঘটনা নেই। মিসক্রিয়েন্টরাই করছে, কেন এটা হবে না? তো হোম মিনিস্টার আমাদের কাছে দিয়ে দিক না, আমরা দেখাবো যে উইথিন 3 মান্থস মানে আইনের শাসন কিভাবে হয়, এটা দেখাবো আমরা। তিপ্রা মথা ইজ প্রস্তুত। আমি বলছি না আমাকে দাও, তিপ্রা মথার কাছে যদি হোম মিনিস্ট্রিটা দেওয়া হয়, এই সমস্ত ঘটনা within 3 months we'll tackle comfortably. Is it not the failure of the Home Minister? That I won't say. Actually, we are only telling, we are only appealing. He is the boss. We have to tell. What is your appeal? My appeal is just let us take far more stronger action. Montri Animesh Debbarmani o statement dal bidal koktwma bedogo awaimung wngmani yagulo BJP bodol eba haphango achukjak montri, MLA tei party ojomarokni bisingo nukjakha tungphlamung. Abo hai kheno char sal horo BJP tangno kaisa kokthum panda khlai alliance partner party ni montri Animesh Debbarmani kokno phirokmung rwkha BJP. Kokthum pandao BJP ni Vice President Subal Bhumik sakha, Home Ministry no twiwi montri Animesh Debbarmani statement no twiwi montri sobhao salaijaknai koklam. Phiyaba emotion o kwlaiwi no o kok sakhana montri Animesh Debbarma hwnwi. হ্যাঁ, এটা আমরা দেখেছি। মথার একজন মন্ত্রী আমাদের ক্যাবিনেটে আছেন, উনি বলেছেন, সেটা দেখে আমার অনেকটা মনে হলো যে উনি আবেগ থেকেই কথাটা বলেছেন। কারণ এটা, এই ধরনের কথা তো হতে পারে না। আর উনি মাঝে মধ্যে বিধানসভাতেও আমি দেখি এরকম দু চারটা কথা উনি বলে ফেলেন। উনি তো দীর্ঘদিনের পোড়খাওয়া রাজনীতিবিদ, ওনার কাছে কিন্তু রাজ্যবাসী অনেক কিছু এক্সপেক্ট করে। প্লাস ওনার যে দপ্তরগুলি আছে, ওগুলি উনি ভালো করে পরিচালনা করুক। আর কোন দপ্তর কাকে দেওয়া হবে, দেওয়া হবে না, এটা তো মানে মুখ্যমন্ত্রীর ব্যাপার। আর কোথাও কোনো এমন কোনো অভিযোগও নেই। সুতরাং উনি কোথায় দেখলেন আইন শৃঙ্খলা অবনতি? তাহলে ওনার এই যে বিভিন্ন ইনসিডেন্ট আমরা দেখেছি, বিশেষভাবে উনিও তো একটা অঞ্চল থেকে প্রতিনিধিত্ব করেন এবং উনি সাংগঠনিক ব্যক্তিত্ব, সেহেতু ওনার অঞ্চলে আশারামবাড়িতে এই যে প্রধানমন্ত্রী মন কি বাত অনুষ্ঠান হলো, সেখানে কিন্তু ওনার মানে আরেকটু সচেতন সেই দিকটা দেখা উচিত ছিল যে না, ওখানে এই ধরনের প্রধানমন্ত্রী মন কি বাত অনুষ্ঠানে ব্যাঘাত ঘটানো বা কোনো ধরনের কিছু করা, এটা ঠিক হয়নি সেই দিকটা। এবং উনি আমার মনে হয় আবেগ থেকে বলেছেন, আবেগ থেকে বলেছেন। উনি তো এই মন্ত্রিসভায় আছেন, সেটা আমরা বুঝতে পারছি। এবং এটা কি তিন, আমি এটা মানে অনেকটা শিশুসুলভ হয়ে যায় যে আমি যদি ব্যাট নিয়ে মাঠে নামি তাহলে সেঞ্চুরি হাঁকিয়ে দিতাম। তো শচীন তেন্ডুলকর পারেনি, আউট হয়ে গেল, বা অন্য কেউ পারে। তো আমার হাতে ব্যাট বল, এটা অনেকটা শিশুসুলভ কথাই। এটা উনি, আমার মনে হয় না উনি সিরিয়াসলি বলেছেন, উনি আবেগতাড়িত হয়ে সেই কথা বলেছেন। দাদা, আপনি মনে করছেন এটা আবেগতাড়িত? এটা যদি রাজনৈতিক দাবি হয়ে থাকে শরীক দলের তরফে, তাহলে শাসক দল হিসেবে আপনাদের কি মতামত বা কি? না, না, নিশ্চয়ই দলীয় ফোরামে, ক্যাবিনেটে সেটা আলোচনা হবে এবং আমাদের সেটা সবটাই মানে প্রকাশ করার মতো না, আমাদের বলার মতো না, আমাদের ক্যাবিনেটে যা বা সরকারের মধ্যে এটা আলোচনা হবে। এই ধরনের দাবি শাসক দলের কাছে গ্রহণযোগ্য? মানে আপনি আলোচনা করবেন তো অন্তত? না, না, নিশ্চয়ই যে কোনো বক্তব্য, একটা মন্ত্রীর বক্তব্য তো এটা বক্তব্য, এটাকে আমরা অস্বীকার করতে পারবো? এটা জনসমক্ষে বক্তব্য, এটা নিশ্চয়ই আলোচনা হবে, আলোচনা যা হয় হবে, সেটা তো ক্যাবিনেটের ব্যাপার, মুখ্যমন্ত্রীর ব্যাপার, এই ব্যাপারে আমরা কোনো মন্তব্য করবো না। Asani kokthum pandao manjakha BJP General Secretary Bipin Debbarma, BJP ni Vice President Taposh Bhattacharjee, Media in-charge Sunil Sarkar akosong. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phainai 27 November salmario Rajakhor Agulini Astabal thwng nokhlao khlaijaknani thangwi tongo One North East Rally. Aro manjaknai North East ni joto hasteni thwngkwrwng ojamarok charsalo MBB Airport o kokthum thumnairok bai kok sanani thangwi o kokno sakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Lai thangnai salnwi saltam romwi haste gwnangwi haphango achukjak BJP tei Tipra Mothani bisingo nukjakha choprob laimung, party office soksa laimani tei swbai sukrup khlai laimani. Aboni kwcharo char salo hasteo phai sokphaikha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Hasteo phai sokphai kheno MBB birkhung kholao Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarmano kitingwi dalbidal issue no twiwi swngmung tisakha hasteni koktwma thumnairok. BJP tei Tipra Mothani bisingo choprob laimani patimungno twiwi kok sanani thangwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, violence ongkhe hinkhe kwrwi bororokni loss ongo. Sak sakni party office no party ni bororok kebo sokjaya, samung sitra khlainai bo jesa party ni phano wngthun bini sakao kwrak saktharmung naharjaknani nango hwnwi. Violence and Sir, what is the latest meeting you had on what is the One India, One Northeast? Very good meeting. We had people coming from Assam, people coming from Arunachal Pradesh, from Bodoland, from Karbi Anglong, from Dimasa Hasao, Meghalaya, Manipur, Nagaland. So the meeting was very good and we have made significant progress. And I think we are on track to create a new idea for Northeast, which will be taking a larger perspective of speaking out for the entire region from a single point of view. Repeatedly, this confusion is coming about what will be the future of Tipra Motha. It will be merged or it will be a new identity that will come, sir? We have been very clear that there will be a new identity created. Now, new identity is created when different sets of organizations amalgamate and come out with a new idea. Now, when I'm saying that, we are not merging into one party and losing our identity. We are coming with a concrete steps and plan on how we can come together and speak as one voice. And when we speak as one voice from the point of view of a Tiprasa or a Garo or a Khasi or a Meitei or a Naga or a Kuki or a Arunachali, and within Arunachal we have different communities, Dimasas, Bodos as well, Karbi Anglong as well. So we are all trying to come together. Nobody is trying to finish each other's identity. We are just trying to strengthen each other so that we come out with a single platform and speak in one voice. Why is it more important to come in a single platform? I think it is very important. I think nobody is asking what happened to NDPP when Mr. Rio and NPF came together. People should understand that the problems of our people are more important than having a signboard. And there are various negotiations, ideas are coming out, name is being thought of, flags, what will be the flag, that is being thought of, what will be our ideology, what will be our policy. These are things that has been discussed. I think that is more important than what is going to happen to me or what is going to happen to Conrad, what is going to happen to Daniel Langthasa or Molumo Kikon or anybody. I think that is not important. What is important is, are we going to speak in one voice for our people of the indigenous people of the Northeast? And I think that is the most important thing. Do you think the Thansa among the Northeast will give more negotiation power and Delhi have to hear more? Delhi will also, see, Delhi does not have time to meet 10 people saying the same things from different states. If they meet us and we speak in one voice for everyone, then Delhi will also have to hear us out. Otherwise, Conrad is going and saying about ILP, I am going and saying about ILP. We are speaking on land issues. So is somebody from Nagaland speaking, so is somebody from Manipur speaking, from Dimasa Hasao, Hagrama is speaking, Karbi, Bodoland, John Kathar Ingti is speaking. We are all saying the same thing. If we can come together and speak in one voice, what's the harm? Exactly. Maharaj, coming back to the state, you are aware of some of the incidents that have taken place. Yes. What does it speak about and how do you see into, because repeatedly the allegation is coming on your party particularly. No, I think if you notice, this time, our party offices have been burnt. Now, we would not have burnt our own party offices. हमने तो अपना party office को जलाया नहीं होगा। Our workers were beaten up. हमने तो खुद अपने वर्कर्स को पीटा नहीं होगा। तो जिसने मारा है, उनको भी पकड़ना, उनके खिलाफ भी तो कार्रवाई होनी चाहिए। So to say that there are miscreants on both sides of political spectrum. आज एक दिन सीपीएम का झंडा में था, एक दिन मेरे पार्टी के फ्लैग में था, आज बीजेपी के फ्लैग में है, कल कांग्रेस के फ्लैग में होगा। प्रॉब्लम है कि जो भी गुंडा है, गुंडा एलिमेंट्स है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उनको प्रोटेक्शन नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि वो एक फ्लैग आज उठा रहा है, क्योंकि गुंडे का कोई पॉलिटिकल धर्म नहीं होता है। आज बीजेपी का फ्लैग में है, एक समय सीपीएम के फ्लैग में था, बीच में शायद मोथा में आया होगा, कल फिर कांग्रेस में चला जाए। गुंडे के खिलाफ कार्रवाई किया जाना चाहिए और पॉलिटिकल प्रोटेक्शन नहीं मिलना चाहिए। Last two question एक साथ कर लेते हैं। महाराज, your one of the minister who belongs to your party had categorically said the Home Ministry is one-sided, they are not taking action against the miscreants, and he even demanded, if Home Ministry is given to your party, it will work better. And another, on how do you see into the development that is taking place? You are talking about Animesh Debbarma's statement. Let me speak to him. In what context has he said it? Because he had gone and visited the people. मैं उनसे बात करके मैं उनसे पूछूंगा कि on what context he said it. But ministry demand करना कोई गैर कानूनी काम तो है नहीं। That is his democratic right. But I think right now the most important thing is कि हमारा रैली 27 तारीख को है, नवंबर 27 तारीख को अस्तबल ग्राउंड में हम लोग रैली करेंगे। Conrad Sangma is coming, Daniel Langthasa is coming, Mmhonlumo Kikon is coming, Ajay Edwards from Gorkhaland is coming. Many people are coming on the 27th और उस रैली में हमको एक आवाज में अपने लोगों के बारे में बात करना चाहिए। आज home ministry demand किया है, कल मैंने भी खुद कहा है कि we can have a Tiprasa chief minister, लेकिन the point is that people should be benefited and there should be no violence, because जब वायलेंस होता है तो गरीब इंसान का नुकसान होता है। मैंने आज तक नहीं देखा anybody who is rich and powerful losing their shop or their property. Is only the poor who suffer. So I am against any form of violence. And if the chief minister thinks that there can be a larger dialogue between Tipra Motha, BJP. Abo hai kheno Montri Animesh Debbarma ni statement no twiwi swngjak khe Maharaja Pradyot Kishore Debbarma saka, Animesh Debbarma tamo saka, ministry demand khlaimani abo crime ni samung ya, abo democratic right, phiyaba abono twiwi bo bai kok salainai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo lahar patimung kwlai thwikha khoroksa sikli, bini mung Lisa Jamatia, patimung Udaipurni Maharani amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi soikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, chasalo Kila football tournament ni final match nainani thangwi tongmani Udaipur Maharani amchaini khoroksa sikli bini bayap thangwi tongmani bike malkhung kasawi. Abo jorao no borokni logio tongo teibo khungnwi bike. Patimungno twi teibo saimankha, Udaipurni Maharani amchaini khoroksa siklino receive khlainani thangmani Lisa. Phiyaba bini mare phaiya wngma bai borok teisa kiphilwi phaimani koktwma aroni kiphilwi tongmani jorao no bike bwskango muchung phaimani nugwi kirijagwi bike malkhungni bakhlai rwmani koktwma sikli. A patimungo no sago dukhu mankha Lisa. Abo hai patimungno nukha hwnkhe logi logi no twlangjakha Maharani sakham nogo. Aroni simi refer khlai rohorjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Phiyaba Gumoti Hangkor sakham nogo thangwi sokgwikha hwnkhe no sakham nokni saknainai rok thwikha hwnwi sakha. क्या हुआ था? हाँ? কি হয়েছে? सर, हिंदी से बोल सकते हैं क्या? मैं कुमलुंग से हूँ, ठीक है सर। अभी तो आज तो फुटबॉल फाइनल है ना सर, तो फुटबॉल देखने आया था हमारे दोस्तों के साथ। हम तीन दोस्त थे, ठीक है, मतलब तीन बाइक था और छः आदमी थे। हम आए थे तो फुटबॉल देख रहे थे, तो इसने मुझे कॉल किया, क्या मतलब कहाँ पर है? मतलब पहले से इसने मतलब मुझे बोला था फुटबॉल फाइनल है, देखने आ जाओ। तो मैंने बोला ठीक है, आ जाऊँगा। तो आ गया था, तो फुटबॉल देखने गए थे हम। तो उस टाइम उसने कॉल किया मेरे को, आ जाओ, मेरे को पिकअप करो। और मेरे को पिकअप करने के बाद मेरे दोस्त को पिकअप करेगा। तो हम गए मोहरानी के साइड, मोहरानी के साइड गए, जाके उसके दोस्त को इंतज़ार किया, कॉल नहीं पकड़ा उसके दोस्त ने। तो हम आ गए थे। तो आने के बाद एक काऊ था, तो हम लाइक 45 की स्पीड में चला रहे थे, ठीक है, बाइक। मैं चला रहा था, तो पीछे वो था, तो अचानक से वो गोरा, मतलब अचानक से वो गाय उठ के आ गया, तो वो डर के मारे पूरा बाइक से जंप कर दिया, तो एक पत्थर था, मतलब लाइक पुल जैसा, उस पे जाके लगा वो। क्या नाम है उसका? लीशा जमातिया। कहाँ का रहने वाला है? नोबारी का। नोबारी का। और तुम्हारा? खुमलुंग। क्या नाम है? सुमित देबबर्मा। दोनों फ्रेंड है? हाँ सर। कैसे पहचानते हैं? पहचानते तो हम मतलब इंस्टा से, मतलब बहुत साल से पहचानते हैं, फिर भी हम इतना मतलब क्लोज नहीं है, मतलब क्लोज नहीं है, मतलब टेक्स्ट नहीं करते। तो like last time 3 month हो गया था, तो टेक्स्ट करते थे, ऐसे normally just friend जैसे टेक्स्ट करते थे, तो ऐसे ही जस्ट। जो फुटबॉल जो फाइनल था, वो कहाँ पर है? जगह का नाम तो किल्ला जोइंग। किल्ला जोइंग सर। किल्ला से तो महारानी बहुत दूर है। हाँ सर, उसका फ्रेंड उधर रहता है, तो उसके साथ उसका दोस्त भी था, एक लड़की दोस्त था, उसको मतलब वो भी हमारे साथ गया था और मेरा एक बंदा दोस्त गया था, लेने गया था, तो आने के टाइम ऐसा हो गया। वो अपना बाइक से जंप मारा उसने? हाँ, मेरा बाइक से, मतलब वो जो गाय है ना सर, हाँ। बैठ रहा था, तो डायरेक्ट गाय के साथ टक्कर हुआ? गाय के साथ, हाँ, टक्कर थोड़ा हुआ। इससे पहले वो जंप कर दिया? हाँ, हाँ, गाय के होने के पहले वो जंप कर दिया। तो मैं बाइक पूरा सीधा करते करते मैं भी एक्सीडेंट होने से बच गया। वो क्या करता है ऐसे? वो पढ़ाई करता है। कौन सा क्लास में? 11 में होगा सर। और आप? मैं अभी छोड़ दिया सर। कितना तक पढ़ाई किया? मैंने 12 तक। कहाँ घर बोला? हाँ? घर कहाँ बोला? मेरा सर, मेरा खुमलुंग पे। पिताजी? पिताजी का नाम शक्ति देबबर्मा। क्या करते हैं? पिताजी TSR करते हैं। जो बाइक आपका, बाइक कौन सा बाइक था? डोमिनर 400। क्या नंबर था उसका? नंबर प्लेट तो मतलब याद नहीं है सर। आपका खुद का नहीं है? हाँ, मेरा बाइक तो खुद का ही, मतलब नंबर प्लेट याद नहीं है। আগে মহারানী থেকে একটা পেশেন্টকে নিয়ে আসে রেফার করে। তো আসার সাথে সাথে আমি দেখি, পেশেন্টকে এক্সামিনেশন করে দেখি যে ব্রট ডেড হিসেবে পাই আর কি। তো ইসিজি করেছি, এখন পুলিশ ইনফরমেশন দিচ্ছি আমরা পিএসে। আসার পর কালকে ময়নাতদন্ত হবে সকালে। তোমার কিভাবে হয়েছে বা কি নাম জানা গেছে? পেশেন্টের নাম লিজা জমাতিয়া, 18 বছর, ফিমেল। যতটুকু পেশেন্ট বাড়ি থেকে শুনতে পেরেছি যে ওইটা আরটিএ কেস আর কি, বাইক থেকে, মানে বাইকে বাইকে লেগে ধাক্কায় পড়ে গেছে, মাথাতে আঘাত লাগে আর কি। বাইক থেকে ছিটকে পড়ে এরকম? বাইকে থেকে ছিটকে পড়ে গেছে। তো বাড়ি কোথাও জানা গেছে? বাড়ি কিল্লাতে। কিল্লা নোয়াবাড়ি? কিল্লা নোয়াবাড়ি। Abo haino aro patimungo kwlaiwi thwimani koktwma mankha hinkhe thango sogwi Karsiakulini nokni bororok. Sudini mangkwthwino nukha hinkhe chirikhogwi thanglaikha bini nokni bororok. Abo haikheno a patimungni koktwma manwi patimung thaio thango sogwikha RK Pur thana tei Bwrwi thanani police. Aboni yagulo Sumit Debbarma tei bini bike no thanao twlangwi thangkha police. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Rajakhor Akulio kaisa panda khlaijakha 31st Pediatric Annual State Conference of Indian Academy of Pediatric. Pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, tabukni hasteo khoroksa si pediatrician tongo. Twrwk twrwk aborok teibo kwbang wngnai hwnwi swkangni jorao Doctor Bikash Roy no khobwi khoroknwi khoroktham pediatrician tongmani. Tabukni jorao hasteo medical facility rokbo swkangwi tongo, financial o teibo development wngnai hwnwi sakha. Abono karwibo asalo teibo dal bidal koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. তো যে যে জায়গায় থাকুক, সেখানে নিজেকে এবং ওই প্রেশার থেকে আমরা যদি খানিকটা যদি আমরা মানে প্রতিরোধ করতে পারি যে, "Yes, I know the subject, আমি why should I refer?" যদি আমরা করি, তাহলে কিন্তু আমাদেরও সুবিধা হয়, পেশেন্ট পার্টিরও কিন্তু আলটিমেটলি অনেক সুবিধা হয়। অনেকের মধ্যেই, আর ডক্টরসরা হচ্ছে সবচেয়ে সফট টার্গেট। এখানে এসেই যত প্রেশারের যে জায়গা, সেটা হচ্ছে ডাক্তার এবং হাসপাতাল বা ইভেন ক্লিনিক বা হসপিটাল, যাই হোক। তবুও অনেক জায়গায় আমি যখন একবার টিএমসির মধ্যে একটা কনফারেন্স চলছিল, তো একজন বলছিলেন যে এই যে অ্যাম্বুলেন্স ডাকো, পেশেন্ট পার্টিকে ডেকে বলছে যে ঠিক আছে, রেফার করো, ওকে উঠিয়ে দিলাম আমি, তো এতে করে কিন্তু ট্রিটমেন্ট হলো না, কিন্তু doctors becomes actor. তো ডক্টরস কোনো অবস্থায় অ্যাক্টর যেন না হয়, ডক্টর ডক্টরই থাকে। তো এগুলো অভিজ্ঞতার নিরিখে বিভিন্ন জায়গায় যখন শুনি, নিজের অভিজ্ঞতার থেকে আমি বলছি, কিন্তু যদি এগুলোর থেকে আমাদের, কারণ সমাজ আমাদের পরিবর্তনের একটা বিরাট প্রয়োজন। এবং এই পরিবর্তন কিন্তু ডাক্তারবাবুদের থেকে আমি আশা করি। আর এখানে যে পেডিয়াট্রিশিয়ান যারা এখানে আছেন, তাদেরকে আমি কি বলবো, আপনারা জন্মের পর থেকে একে লালন, এখানে যে আজকে যে আপনারা থিমও রেখেছেন, সেই থিমের সাথেও কিন্তু যে bridging gaps in pediatric care from neonates to adolescents। আপনাদের দায়িত্ব তো অনেক বেশি, যে বাচ্চাদের, শিশুদের, তাদের চিকিৎসা করা, তাদের লালন পালন করা, বড় করা। এর জন্য যা যা টেকনিক্যাল নোহাও আছে আপনাদের মধ্যে আছে, আরো বেশি যদি মনে হয় যে আরো প্রয়োজন, দক্ষতা উন্নয়ন আজকাল আমরা খুব বলি। দক্ষতা উন্নয়ন কিন্তু এটা শুধু লেবারের জন্য না, এটা কিন্তু ফর অল। সবারই কিন্তু ডেইলি দক্ষতা উন্নয়নের যা যা প্যারামিটার আছে, সেই দিকে আমাদের সবার কাজ করা উচিত। আপনারা সবাই জানেন যে অলরেডি আমরা এখানে এজিএমসির মধ্যে একটা শিশু এবং মায়েদের একটা হাসপাতাল আমরা সেখানে করছি এবং সেখানে আমরা যে ডোনার মিনিস্ট্রি থেকে আমরা প্রায় 192 কোটি টাকা পেয়েছি। তো সেটা হলে সবার জন্য ভালো হবে। একটা উইং আমরা সেখানে তৈরি করছি, সেটারও কাজ শুরু হয়েছে। এখানে আইএলএস হসপিটালে যেতে আমরা প্রায়ই শুনি যে কিছু হলেই আমাদের কিন্তু যখনই কোনো ডাক্তারবাবুদের, যে কোনো স্পেশালিস্টের মনে হয় যে ওনার কাছে যাব, যাওয়ার পরে যখন দেখি ওনার অসহায় অবস্থায়, বলেন যে, "না, আর এই চিকিৎসাটা তো এখানে হবে না।" মানে আমি eye hospital, I সম্পর্কে বলছি। তো এর জন্য একটা tertiary eye hospital করার জন্য আইএলএস হসপিটালের বাঁ দিকের যে জমি, সেখানে 100 বেডের একটা আই হসপিটাল আমরা করতে যাচ্ছি সেখানে। তো পেডিয়াট্রিক্সের হয়ে গেল, আই অবস মানে মাদার অ্যান্ড চাইল্ডের হয়ে গেল। এখানে বিভিন্ন যেসব আমাদের সুপার স্পেশালিটিরও আমরা আলাদাভাবে উইং করেছি সেখানে। আমরা চাইছি যে মানে সব দিকেই এখানে আমাদের যেসব ডেভেলপমেন্টের স্বাস্থ্য যেখানে আমাদের চিন্তাভাবনা আছে তাকে ডেভেলপ করার, সেই কাজটা আমরা করছি। আপনারা তো একটু আগে আমি শুনলাম যে বিভিন্ন ফিলান্থ্রপিক কাজও আপনারা করেন এবং সেটা তো করা আমার মনে হয় যে কোনো অ্যাসোসিয়েশনের জন্য এটা খুব প্রয়োজন। এতে করে নিজের আইডেন্টিটিও বজায় থাকে এবং মনে হয় যে আমি সোসাইটির, I am born for others, এই যে বিষয়টা সেটা চলে আসে। আমরা মুখ্যমন্ত্রী সুস্থ শৈশব ও সুস্থ কৈশোর অভিযান একটা শুরু করেছি। A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha Health Secretary Kiran Kumar Gite, nokhobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Mojdur Monitoring Cell ni luaji changma bai organization ni convener Biplab Karni achaimani salno twiwi naharjakha dalbidal samung bwtang. A salni pandao manjakha haktorni kwcham montri Protima Bhumik. A salni pandani bisingtwi kwchangma jorani ri chum bakjakha hakotorni kwcham montri bokhorok Protima Bhumikni yaktwi. Aboni yagulo a salni tang bwtangno twiwi dalbidal kok sakha hakotorni kwcham montri Protima Bhumik. আজকে আমরা একটা বিশেষ মুহূর্তের সাক্ষী হতে চলেছি, কারণ মানুষের জন্মদিনে বিভিন্ন ধরনের অনুষ্ঠান, নিজেদেরকে নিয়ে হই হুল্লোড়, কেক কাটা থেকে অনেক কিছু করেন, কিন্তু আজকে আমাদের মজদুর মনিটরিং সেলের কার্যকর্তারা, ওনারা যে দুস্থ মানুষদেরকে নিয়ে সংগঠনটা পরিচালনা করছেন, তেমনি এই আমাদের শ্রমিকদের বন্ধু, পরম আত্মীয় আদরণীয় বিপ্লব কর মহোদয়ের জন্মদিন উপলক্ষে কার্যকর্তারা সেই দিনটাকে আপনাদের সঙ্গে থেকে, আপনাদের মাঝে থেকে, আপনাদেরকে কিছু একটা দিয়ে সে জন্মদিনটা উদযাপন করতে যাচ্ছেন। আজকে সে জন্মদিন উপলক্ষে শীত বস্ত্র আমাদের বিতরণ করা হবে। আমরা প্রত্যেকের কাছে অনুরোধ করব, আমাদের যে শ্রমিক দরদি, আমাদের শ্রমিকের ভাই, শ্রমিকের বন্ধু বিপ্লব কর মহোদয়কে আমরা শুভেচ্ছা জানাই। আমাদের সবার পক্ষ থেকে ওনার দীর্ঘায়ু এবং সুস্বাস্থ্যের কামনা করি। আগামী দিনেও উনি যাতে গোটা রাজ্যের শ্রমিক সংগঠন নিয়ে কাজ করতে পারেন, একটা সংঘবদ্ধ ভাবে আমরা যাতে চলতে পারি এবং মাননীয় দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী মাননীয় মোদীজির যে সংকল্প, আমাদের দেশকে শক্তিশালী রাষ্ট্র হিসেবে নির্মাণ করা, আমাদের প্রত্যেকটা নাগরিকদেরকে আত্মনির্ভর করার যে আমাদের সংকল্প, সে সংকল্পকে আমরা চরিতার্থ করব, সার্থক করব, সে প্রত্যাশা আমরা রাখবো এবং সবাই মিলে একযোগে পায়ে পায়ে মিলিয়ে, কাঁধে কাঁধ মিলিয়ে আমরা কাজ করব। অন্যান্য দলের যে শ্রমিক সংগঠনগুলি, তারা সবসময় শ্রমিক থেকে কিছু দেন আর নাই দেন, কিন্তু তাদের সবসময় তাদের কাছ থেকে একটা চাঁদা সংগ্রহ করে। কিন্তু আমাদের যে মজদুর মনিটরিং সেল, কেউ বলতে পারবে না আমরা কারো কোনো মজদুর থেকে আমরা চাঁদা কালেকশন আমাদের সংগঠন করছে। আমরা গৃহ পরিচারিকা শ্রমিক থেকে শুরু করে এমন কোনো শ্রমিক নেই যাদেরকে তারা রিসিপ্ট বা স্লিপ ধরিয়ে চাঁদা তোলার, বিনা স্লিপে চাঁদা তোলার, এবং কেউ কাজ করলে যদি 100 টাকা তার হাজিরা হয়, তার থেকে 10 টাকা তাকে প্রত্যেক দিনে কেটে দিতে হয়। সেই যন্ত্রণা থেকে আপনারা পরিত্রাণ পেয়েছেন এবং একটা সুন্দর পরিবেশ বিপ্লব করের নেতৃত্বে রাজ্যের শ্রমিকরা পেয়েছে। তাই সবাইকে আমি শুভেচ্ছা অভিনন্দন জানাই এবং বিপ্লব করকে এই জন্মদিন উপলক্ষে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, প্রাণ ভরা ভালোবাসা ঠাকুরের কাছে, মাতা ত্রিপুরা সুন্দরীর কাছে প্রার্থনা করি উনি সুস্থ থাকবেন, ওনার দীর্ঘায়ু কামনা করি এবং এভাবে উনি পথ চলবেন এবং সাধারণ মানুষের পাশে থাকবেন। Asalni pandao hakotorni kwcham montri Protima Bhowmik no karwi bo manjakha organization ni convener Biplab Karno khobwi tei kubun adongrok. Rajkor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo kaisa pandani bisingtwi Rajakhor Akuli Abhoynagar Puthiba mwtainogo kwtal khe swnamjakmani Epithu Bhavan inauguration khlaijakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yakromwi. Home Ministry no tei montri Animesh Debbarma ni statement no tei montri sabha salaijaknai koklam. Phiyaba emotion o kwlaiwi no o kok sakana montri Animesh Debbarma. Chasal horo BJP tangnogo kokthum panda khlaiwi montri Animesh Debbarma ni kokno phirokmung rwnani thangwi o kokno saka hasteni BJP Vice President Subal Bhumik. Phainai 27 November salmario Rajakhor Agulini Astabal thwngnoklao khlaijaknani thangwi tongo One North East Rally. Aro manjaknai North East ni joto hasteni thwngkwrwng ojamarok chasalo NDB airport o kokthum thumnairok bai kok sanani thangwi o kokno saka Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Chasalo lahar patimung kwlai thwikha khoroksa sikli, bini mung Lisa Jamatia, patimung Udaipurni Maharani amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Phasalo Rajakhor Akuli o kaisa panda khlaijakha 31st Pediatric or Annual State Conference of Indian Academy of Pediatric. Panda o manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasalo Mojdur Monitoring Cell ni luaji changma bai organization ni convener Biplab Kar ni achaimani samo twiwi naharjakha dal bidal samung bwtang. A salni panda o manjakha haktorni kwcham montri Protima Bhumik. Tabuk koktwma sukrubwi. Bihar o NDA kaham result khlaimani tongthokmao chasalo Kamalpurni Halhalio khlaijakha BJP bodolni kaisa bijoy rally. Manjakha montri Sudhangshu Das, MLA Swapna Das Pal tei MLA Manoj Kanti Deb akosong. Kamalpurni Halhali khlaijak Hangkor Beremni asalni bijoy rally pandao manjakha Kaidong Mondolni BJP adongrok. Asalni bijoy rally o manjaknai lukurokni bangmani belai mokolo kwlaithotok. যারা রাষ্ট্রহিতে কাজ করছে, আর আপনারা জানেন কারা রাষ্ট্রহিতে বা রাষ্ট্রের কল্যাণে কাজ করছে, সেটা নিঃসন্দেহে ভারতীয় জনতা পার্টি, আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে আমাদের দেশের এই মাটিকে ভারত মাতা হিসাবে মায়ের রূপে সম্মান দিয়ে প্রতিনিয়ত মোদীজির নেতৃত্বে এই দেশকে উন্নতির অগ্রগতির পথে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য আমাদের সরকার কাজ করছে। এবং জাতীয় সুরক্ষা, দেশের অগ্রগতি, 2047 সালের মধ্যে ভারতবর্ষকে বিকশিত ভারতবর্ষ তৈরি করার স্বপ্ন নিয়ে আমাদের প্রধানমন্ত্রীজি প্রতিনিয়ত কাজ করছেন, যার ফলস্বরূপ আমরা দেখতে পাচ্ছি যে রাজ্যে নির্বাচন হচ্ছে, সেই রাজ্যেই ভারতীয় জনতা পার্টি তথা এনডিএর বিপুল ভোটে জয় হচ্ছে এবং বিরোধী রাজনৈতিক দলের জামানত বাজেয়াপ্ত হওয়ার পথে। Kamalpurni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Bihar o NDA hapang kwplai wngmani no tei chasalo Sipahijala BG Southern luaji jakma bai Melaghor Joychandra Mondir ground o khlaijakha kaisa lukuthum panda. A salni panda o manjakha MLA Bhagwan Chandra Das, MLA Tofazul Hossain, achukhang Uttam Das, Biplab Miya no khobwi tei kubun adongrok, abo hai kheno manjakha kwbangma tongkosong lukurok. Panda o kok narwkha MLA Bhagwan Chandra Das. এই জয় মা ভারতীর জয়, এই জয় রাষ্ট্রবাদের জয়, এই জয় গোটা ভারতবাসীর জয়, এই জয় এই দেশের কৃষকের জয়, এই জয় এই দেশের শ্রমিকের জয়, মহিলাদের জয়, যুবাদের জয়, সমাজের প্রত্যেকটা শ্রেণীর, প্রত্যেকটা সমাজ, প্রত্যেকটা সম্প্রদায়ের জয়। রাজ্যের রাজনৈতিক সম্পর্কে এই রাজ্যের কোনায় কোনায় যারা বসবাস করছেন, যারা শ্রমিক রয়েছেন, যারা কৃষক রয়েছেন, যুবা রয়েছেন, মহিলা রয়েছেন, জাতি, জনজাতি, সংখ্যালঘু, ব্যবসায়ী, প্রত্যেকটা শ্রেণীর মানুষ সম্পূর্ণভাবে আপনারা অবগত রয়েছেন। হয়তো আপনাদের মনে সেই প্রশ্ন আসতে পারে যে বিহারে বিধানসভা নির্বাচন হয়েছে, তো ত্রিপুরা তথা এই মেলাগড়ে বিজয় সমাবেশ কেন? এই জয় কারণে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশের পক্ষ থেকে সিদ্ধান্ত নিয়েছি, যেহেতু মা ভারতীর জয় হয়েছে, গণতন্ত্রের জয় হয়েছে, আমরা প্রত্যেকটা জেলায় জেলায় বিহার বিজয় সমাবেশ উৎসব আমরা পালন করব। আরো বেশি করে এই রাজ্যের প্রত্যেকটা মানুষের মধ্যে রাষ্ট্র ভাবনা, রাষ্ট্র চেতনা, রাষ্ট্র চিন্তা আমরা জাগিয়ে তুলব। সেই উদ্দেশ্য নিয়ে আজকে আপনাদের সামনে আমাদের আসা। Bureau Report, Chini Khorang. Hindu hwnwi sinimung rwi khoroksa Hindu bosongni bwrwi bai kaijakmani yagulo bihikno khibiwi kubun bwrwi bai kharwi thangkha khoroksa thuruksa, bini mung Jamal Hussain. Paithago huijak koktwmani bisingtwi Melaghor thanani Baniasora amchaini Bolai Sarkarni nogo manjakha Jamal Hussain tai bo bai kharwi thangnai bwrwi Bulti Nomo. Aboni yagulo Melaghor thanani police rokni yago yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. এটা মেয়ে লইয়া ওখানে জানেননি, আমি পথে পথে ঘুরি। কি মানে, হোটেল আপনার হাজবেন্ড? মানে, কি হোটেল? কামাখ্যা একটা হোটেল আছে। কোন জায়গায় এটা? বিশালগড় বাইপাস। আপনার কি নাম? আপনার কি নাম? আমার নাম সুমা দেবনাথ। আর আপনার হাজবেন্ডের নাম? আমার হাজবেন্ড প্রথম মুসলিম আসলো। আচ্ছা। হে আমারে হিন্দু পরিচয় দিয়া মিথ্যা কথা কইয়া হে আমারে বিয়ে করছে। মানে মুসলিম কি নাম আসলো এর? জামাল হোসেন। জামাল হোসেন। হ্যাঁ। আজকে হেরে কোন জায়গাতে উদ্ধার করছে? আজকে আমি মানে অনেক দিন ধরে হেরে খুঁজতাছি। হে মহিলাটা লইয়া গেছে গা, আমি মোবাইলে দেখছি। আজকে 9 মাস ধরে হেরে আমি খুঁজতাছি। হেরে পাই না, পাই না, হেরে ফোন করলে হে আমার ফোন ধরে না, নাম্বার ব্ল্যাক লিস্টে ফালাই রাখছে। এরপরে আমি খবর পাইয়া হেরে আইয়া হাতে নাতে ধরছি। ধরনের পরে, আউনের পরে হে আমারে মারছে, হে আমারে গালিগালাজ। কোন জায়গাতে, আচ্ছা, কোন জায়গাতে উদ্ধার করছে? এটা মেলাঘর। বানিয়াছড়া? হ্যাঁ, হ্যাঁ, বানিয়াছড়া ধরে জায়গাটা। মানে এটা কার বাড়িতে আসলো? এটা বলাই সরকারের বাড়ি। বলাই সরকারের বাড়ি। মানে আর যে মেয়েটা, যে মহিলাটা আছে, হের নাম কি? হের নাম বুলটি নমো। হের বাড়ি কোন জায়গা? হের বাড়ি বিশালগড়, চরিলাম, স্বামীর বাড়ি, বাপের বাড়ি নলচর। মানে আপনাদের হোটেলে সে কাজ করতো? হ্যাঁ, সে রান্না করতো। এখন পুলিশ গিয়ে যে আনছে আপনাদের? হ্যাঁ, আমি কালকে আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? আমার দুইজন মেয়ে। আর এখন যে বিয়ে করছে, এর ছেলে সন্তান আছে নি? মানে এই মহিলাটা, হ্যাঁ? এই মহিলাটার একটা মেয়ে আছে, বিয়ে হয়েছে, বাচ্চা আছে এবং একটা ছেলে আছে। স্বামী আছে নি? হ্যাঁ। হ্যাঁ, স্বামীও আছে। স্বামী আছে, হ্যাঁ? হ্যাঁ। আপনারা হোটেলটা কোন জায়গায় করলেন? বিশালগড় বাইপাস। আর আপনাদের বাড়ি? আমাদের বাড়ি, মানে, আমি ভাড়া থাকি কি? আচ্ছা। বিশালগড় ভাড়া থাকি কি? আচ্ছা, আচ্ছা। এখন পুলিশের আপনারা দ্বারস্থ হয়েছেন? হ্যাঁ, আমি এখন, কি চাইতেছেন এখন? কি চাইতেছেন? এখন আমি, মানে, আমার যে মায়াপাইনের জীবনটা শেষ হইছে, আমার জীবনটা শেষ হইছে, মানে, হ্যাঁ, এটার দায় Bureau Report, Chini Khorang. Tripura Art Society approve manjak Kailashahar Chitrankon Art School ni saktharmung bai khlaijak kaino annual award ceremony. Pandao narwai okra wngwi manjakha Kailashahar Municipal Council ni chairperson Chapla Rani Debroy. Manjakha Chandipur Panchayat Samiti ni chairperson Sompa Daspal, Kailashahar Municipal Council ni chairperson Nitish De, Tripura Art Society ni president Kopil Kanti Das, Tripura Art Society ni secretary Aponsu Deb, social worker Pritam Ghosh, Kailashahar Bar Association ni advocate Sunirmal Deb akosong. Art শেখা, নাচ শেখা, গান শেখা, এটা আমাদের একটা ট্রেন্ডিং অবস্থায় আমরা চলছে আমাদের সমাজ ব্যবস্থার মধ্যে। তো আমরা আজকে আমরা এখানে অনেক অভিভাবকরা আছি, যারা আমাদের ছেলেমেয়েদেরকে এখানে নিয়ে এসেছি, যাদের ছেলেমেয়েদেরকে আমরা আর্ট শেখাবার জন্য আমরা এই চিত্রাঙ্কন আর্ট স্কুলের মধ্যে আমরা তাদেরকে সেখানে পাঠাচ্ছি বা তারা যাচ্ছে এবং সেই স্কুলের মধ্যে তারা আর্ট শিখছে। আসলে ঘটনা হচ্ছে যে আর্ট শেখার মধ্যে দিয়ে আমার ছেলে আর্টিস্ট হবে, বা আপনার মেয়ে আর্টিস্ট হবে, এটা মানে এই ধরনের মানসিকতা আমাদের অনেকেই কম, যে আমার ছেলে মেয়ে আর্টিস্ট হোক। মূল বিষয় হচ্ছে যে আমাদের ছেলে মেয়েদেরকে আমরা তার মন মানসিকতাকে একটা জায়গায় স্থির রাখার জন্য আমরা তার ছেলে মেয়েদেরকে আর্ট, নাচ, গান এগুলোর মধ্যে আমরা খুঁজছি, দিচ্ছি আমরা। একটা ভালো, মানে ভালো মানসিকতা। কিন্তু তার পাশাপাশি আমরা আমাদের ছেলে মেয়েদের উপর বাড়তি প্রেশার তৈরি করছি, বাড়তি আমরা চাপ দিই তার উপর, ছেলে মেয়েদের উপর। তো এই যে চাপ, আজকে পড়াশোনা, আর্ট, নাচ, গান। Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. School ni student rokno twi practical traffic rules training khlaikha Dharmanagar Traffic Department. Puila beremo khorok 25 student no traffic rules no twi khlai rwjakha training. November tei December tal romwi rwngnokni rwngsrwngnairokno twi khlaijaknai abo hai beremni training program hwnwi sakha Dharmanagar Traffic Department ni naikolphang. স্কুলের স্টুডেন্টরা, 25 জন স্টুডেন্ট এবং ম্যাডামরা আসছেন আমাদের ট্রাফিকে। ট্রাফিকে এসে আমরা একসাথে ট্রাফিক অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামে ট্রাফিকে কি কি করতে হয়, ট্রাফিকে কি কি কাজ, এই কাজগুলো আমরা এই স্টুডেন্টরা দেখাচ্ছি এবং তারা, এই ছোট ছোট শিশুরা বা ছেলেরা এবং মেয়েরা, তারা পোস্টে উঠে, তারা পুলিশে যেরকম, ট্রাফিক পুলিশ যেরকম ডিউটি করে, তারা এরকম পোস্টে উঠে তারা সিগন্যাল দিচ্ছে এবং মানুষকে একটা পরিষেবা দিচ্ছে। আগামী দিনে যাতে তারা বড় হয়ে তারাও যাতে এই মানুষকে এই ট্রাফিকের পরিষেবা দিতে পারে এবং তারা যাতে আরো এই সমাজে যাতে মেসেজ দিতে পারে যে যারা সবাই যাতে হেলমেট লাগায়, দুইজন উঠলে যাতে pillion rider, pillion রাইডারে helmet লাগায়, সেই দিকে লক্ষ্য রেখে আমরা এই ট্রাফিকের আজকের এই প্রোগ্রাম। স্যার, আপনাদের এই অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামটা কি কন্টিনিউ থাকবে, মানে, জারি থাকবে? তো আমাদের এই অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামটা এই নভেম্বর মাস এবং ডিসেম্বর মাস পুরোটাই চলবে। কোনো কোনো সময় জানুয়ারি মাসটাও চলে। এখানে যে আশেপাশে যে স্কুলগুলো আছে, সব আমাদের এখানে ট্রাফিকে এসে ট্রাফিকের অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামটা তারা একটু বুঝে নেয় এবং কিরকম ট্রাফিক পরিষেবা দিতে হয় তারা একটু বুঝে নেয়। আগামী দিনে যাতে আর সুন্দরভাবে ধর্মনগরে ট্রাফিক পরিষেবা চলে এবং আমরাও যাতে স্টুডেন্টের কাছ থেকে এই সাহায্যটা পাই, আমরাও তাদেরকে এটা Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই।